بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثاني يوم جول الحديث تي مروي ساي سبرام نكنون باب بيمون يا بوجين أتان جابت باب نعم من شرعن تجبوك نعم من شرعن حديث نبي صلى الله عليه وسلم كان ثاني يوم جول حديث تي مروي ساي سبرام عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدين يسر ولن يشاد الدين إلا غلبه فسددوا وقاربوا وأبشروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة رواه البخاري. منتها أمبي أبي هريرة رضي الله عنه أمبي نبي صلى الله عليه وسلم من برسحتها إن الدين يسر فتنح سسنا إسلام تمين في المسؤول ني نبي براتا إسلام تمين يسر بمقر أربعة إسلام من đặt tầm muốn mà lấy sách nước của bác luôn thì Islam mình trong thơ áo ấy sách nước của bác luôn miền ca lục bát nông ca của rốt sạc đá từ dụng của Allah subhanahu wa ta'ala một thế nó không ở Quran Allah subhanahu wa ta'ala bàn bạc yuridu allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra mê này thả Allah ta'ala trong ai phố nhẹ mình thêm nghĩa sử wa la yuridu bikumul usra hai trống mình trong ai phố nhẹ mình thêm lục bát một thế trong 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 ở giữa miền thiên nghi suốt hồng cao của rốt tái tại chúng của trong sự bất hạ nó hùa thọ là nơi cái lãnh xế nhỏ là ta là bàn bà và mà giờ ai đó ai đây cũng phí đi đi mình hạ rạch mê nê thả hai trống mình bàn thua ai phụ nè miền ca của bạn nó không sát nà đi thế mê nê thả sát nà Islam chỉ sát nà mùi đấy là miền thiên nghi suốt đây bằng có lẽ phần hạ suốt bằng khót xâm rạp sát nếch rồi bọc luôn ớt của bạn thế mình đôi chia mua chủng luôn cho bà can thay Islam tăng rằng Islam bảo ba Islam trẻ mua trẻ pi bật sự sợi thép ở tên mà thì Sasna Islam cứ chia Sasna đấy miền thiệp người xưa bằng khót bằng co thiệp người xưa sầm lặng nhận đấy của rốt tám tám cho bác Sasna Islam và Sasna bà con mình của rốt tám cho Sasna Islam phòng hay con dễ thay Islam bảo ba anh cứ bị ở đâu thế bơ của rốt tám Sasna Islam tám cho bác Islam Al Quran Hadith Nabi của rốt tám cho bác đó nè ở miền ấy bảo bà thì cứ nghe sư bằng phát Islam này. Bà sân là bà dân nghĩa tầm mượn rương sầm bà hạng quỳnh tầm bố nói ở lần ở lần đã và chếp đã phở tú cứ mà ngay mà chúc hai sập bộng tu hai sập đô nó mà ngay mà chúc tầm bố lấy nó chúc Israel dân quá lì mẹo rồi tay trái móc trông có bằng thu mà trông sai sớm hai trông có bằng thu mà trông sai sớm rồi hô trông bằng thu bằng thoi rồi hô trông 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 bộng tu tầm bố nó mà ngay mà chúc อันนี้บางก็เพียบงี้สรุปสำหรับอิสลามระเบิดกรุ๊ปสักระแต่ยุคคนตรงให้ประสนนาบอกว่าจีเนียมุสลิมเพียบงี้นะฉบับอิสลามอ่านยากอ่านก่อนสมบัติยังอยู่โบสมบัติยังก่อสอเมียนเพียบงี้สรุปสำหรับก่อนก็เปิดเมียนฉบับอิสลามดมเราเอาสมบัติยังเตียงเปิลเนเปิลน่าดัดดอลเปิลวิเลียร์บาเวตเราสมบัติยังครัวเปิลวิเลียร์สมบัติยังคือเมียนกุมนอดบอกอัลลอฮ์ตะลากุมนอดเปิลสมบัติยัง นะครับฮะดิษนบีสุลตานก็มีบัญญัติธรรมนาดัตธรรมนาได้เป็นหนึ่งมวยหนึ่งมวยแบบนี้แล้วช่างหลังเป็นนาดัตก็ชนะมุสลิมเนี่ยฉบับอิสลามอ่านง่ายด้วยก็ประตูประตอยก็สมบัติยังอยู่โมด้วยก็สมบัติยังประสบมาอันนั้นคืออิสลามคือมีเพียบงี้สุดจ้ะเรื่องมวยก็จีเนียมีจุดเงื่อนงงรามไรก็อ่านสมบัติยังอยู่โมบ้านได้นะปัตย์ก็สมบัติยังเดี๋ยวครบประกาศแบบนี้ ให้มวยเตี้ยเปียกปอนแต่นังกาบัวเวงโอ้อิสลามด่าว่าเย็บไอ้บัวขนมมาชนะจุนนุ่นมาขายนู้นคือขายรอมฎอนนังไอ้ว่าเย็บเตี้ยบัวแต่เนี่ยได้เมียนจุนเงือรามไรเนี่ยได้ชื่อเดาโคเนี่ยได้ปีบ้าทุนทงโง่ขนมกาบัวโดยยินได้ชื่อได้ลันเย็บเหมือนจังก็นะเหมือนว่าเย็บไอ้กัดบัวในเต้ไต้ว่าเย็บไอ้กัดซองกัดสายไงดังเต๋อประมาณไงก็เต๋อซองนะเป็ด นั่นเป็นการเหมือนจังอิสลามคือประตูแม้ถ้าบัวมันกาท้ายก็เตาเดือบบัวสบายยังมันบานเตะก็เตาได้สบายยังอ๋อเตะนะอาจารย์เรื่องสบายยังสัญญ์โชว์อัดบ้านยังกุยสัญญ์ไปบ้านสัญญ์เด็กประตูเอาไว้ประตูเอาใส่สเนกกับบักรุ่นนกกาโกรบสักระแต่ยุบัวอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตาละก็เลยเนี่ยได้เรื่องฮะจีนะเรื่องสกัดประสนนาบะเมียนเลยครบนิสอบดอลเฮาอันนั้นมันใจสกัดบ้านเมียนเลยเตะใจสกัดเตะอิสลามประตูจ้ะ
hay đôi nhà đã hà gì person nào bây giờ mình là tập hiệp mình đôi mình cả anh nói tao quay ta bây giờ mình miền đôi mình cả thì có mình vừa giúp để đôi chứ tao tới phớt được con hà gì nữa này ở trong sở hợp sẽ gây mong với Islam từ miền phía nghĩa xuân mình mến rất mình tăng mình mến đã thủng ngôn đã mình tốt mọi đứa sạch sạch Islam đôi mình chúng luôn cho bà can một thế hoặc thì nhá và sân nào bờ cổ rốt tăng cho bà Islam tam Quran tam là Đền Nabi tăng cho bà Islam nó cứ Islam miền phía nghĩa xuân một khỏi ولا يشهد الدين الا غلبه بقولنا رب بن تنگ سسناني كون نڠ بنا جي مي ថា পে না ដែល យើង ដាក់ បន្ទុក មក លើ ខ្លួន យើង យើង ដាក់ ទម្ងន់ មក លើ ខ្លួន យើង ដោយ ច្បាប់ មិន បាន ដាក់ ផង នោះ អា នឹង យើង ទទួល បរាជ័យ ហើយ ណា មាន នៅ ថា পে នឹង គឺ យើង ឲ្យ ឧទាហរណ៍ របស់ គាត់ ធ្វើ បាន পে នឹង ចាស់ ពេ ក្រោយ គាត់ ប្រហែល ជា មិន អាច ធ្វើ បាន ទេ ដោយ សារ គាត់ ដាក់ បន្ទុក មក លើ ខ្លួន គាត់ គាត់ ដាក់ ទម្ងន់ មក លើ ខ្លួន គាត់ មិន មែន ច្បាប់ ឥស្លាម ដាក់ ផង នោះ គាត់ ដាក់ ខ្លួន ឯង គាត់ នឹង គាត់ ត្រូវ បួស ប៉ុណ្្នេះ ប៉ុណ្្នេះ có tôi thua anh chơi mua anh chơi pì vậy tập anh cứ cọt nâng bà ra chơi nâng pì khai person nào bà cọt đặt mình tốt mà lớn khuôn cọt của Islam ọt đặt mình tốt mà lớn sẽ nên bà khuôn tên lên gì mình chơi phasad đi đu và có đi bú và bì xíu lấy nhẹ nè bì bà thầm ạ phasad đi đu cho cô nhẹ thua ở bàn trăm trăng Prab dương chỉ sách nước Islam chỉ là của rốt tăng cho bác Islam nữa. Ở dương thưa ở bàn trăm trời. Trăm trời nó cứ tam Quran nó tam hồi đi nửa bì. Mên trăm trời nó prach chạp về Quran, prach chạp về đi nửa bì. Tha trâu ở đây, mên thế. Trâu cứ trâu tam Quran, trâu tam hồi sunnah nửa bì. Anh nó bàn hào trâu, anh nó bàn hào ở trăm trời. Nga prasân là bớ khó bì Quran, khó bì đi nửa bì gọi trâu thì. Tôi bây giờ muốn ổ rộp liên nhé, ổ rộp cao nữa thơ, anh nó trâu. Còn về khó bị Quran, khó bị ở đây là bí, cứ khó tổng hoa ngay. Tự bây giờ rập liên cao đã có đây, còn nó khó đây. Nhé. Trong chú bác Islam, cứ ở dân thôi tam Quran, thôi tam sổ nạn là bí, sổ lòng lo sớm. Không cá thôi ảnh mặt ý bởi tất tình dụng của Allah. Hoa có rì bụ. Hai châu của nhé, bà sân là bảo của nhé, mình ăn nâng là thôi bán trăm trâu mà rồi kì rồi thế. Hoa có rì bụ châu bên là chi riêng thế mẹ bán trâu. Nhập chi riêng. Ở dân thừa ban trăm trâu tự tam ở Quran thừa ban trăm trâu tự tam hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah Nabi. Apo Allah Taala jinak wa pa la. Prasan na bây giờ thua khó vì Quran thua khó vì hadith Nabi nên na ai pa la chứ. Ọt miền là na ai pa la cầu vì Allah hay bây giờ thua khó vì Quran thua khó vì hadith Nabi cứ ọt bàn pa la thì nó cứ ọt trâu thì như ọt trâu. Và bây giờ hai chỗ của nè người đi cho mình để thả pe na để của nè thưa bán trăm trâu tam Quran tam Hadith Nabi Nabi rìa cho kê nằng bờ bạc là ai hay kê nằng bờ phật bọt bọn ai hay hay kê nằng top sống ai hay được ngày trâu rồi sai dân thưa trâu tam Quran thưa trâu tam Hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam wasta'inu bila wadwa cho quân nè wasta'inu cho quân nè xong chủng nuôi bị Allah Taala không cao của rốt sáng cả chỉ quân trung cho Rồi anh em tìm tìa ở dân sở vật, ở dân ọt mốt, ở dân sông chùm nuôi vì mình chá Subhanahu wa ta'ala Nabi sallallahu alaihi wa sallam hadith mùi nè Nabi kata Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik Anh em dua Nabi sallallahu alaihi wa sallam Ya, chẳng dân bà sân nà bà dân chá dân sâu dua nâng tình ọc nghĩa Bê là vật vã nâng bê prực Vã râu hát Bê lưng yết Vã shay im nâng dâl jah Dâl jah bê lưng Mê nè thả Prasan nak bapa tidak musafir, tidak tahu dalam nak buat semai mohon ni kan? Ya semai mohon tahu dalam nak pe perak atau pe lingi atau pe jauh cakap dalam kau dah bapa. Dasa pe ni cip pe dari sakam cip pe dari min kemalang kuleang cip pe dari kau, ah ini terdalam kau dah dalam kau. Tanpa pemandang dalam kau prasan nak bapa cip ni pe ni, pe perak, anang dia tercek, min kemalang, pe lingi dia tercek, kau min kemalang. Nah, pe jauh macam ni, ajang ajang dia tercek. Ở dân cổ rốt tình dụng của Allah subhanahu wa ta'ala Ở dân thua amal ibadat nâng Pế là dân sạc cam thuê bàn trâu Vì sao bằng phốt cứ bà ca sư năng của bà ca và giúp Ở dân ơn dễ đó là nâng thơ thật phơi bà ca và giúp Đôi chìa sâm bạc giang tình phạm pế Đôi chìa buông khai rồng bà đôn Đôi chìa ở bây xanh xanh đời và giúp Để đưa dân chữ mặt Islam ý Và giúp thơ thật phơi Vẫn ta ở bây đôi chìa bà ca bằng tóc bằng xòm Chìa bà ca sư năng Sembahyang sunat, boh sunat, zikir, taubat sumtuh Pih Allah subhanahu wa ta'ala Jeng terlalu tua, pih la jeng sakam Nang tua iban cerang tau Pih pruh pih na da jeng tua Pih nang nua Jeng nang ai bal po nau Jeng nang ai tua iban cerang Jeng nang ai tua iban Tua iban la o Da sa ta pih nang ki pih la jeng sakam Pih la jeng min kemelang bolehang Pih dahin
ពេលគឺជាពេលល្អសម្រាប់យើងប្រសិនណាបើយើងរវល់ហើយយើងមិនមានយើងឬក៏យើងឈឺអានឹងវាទៅជាពេលមួយដែលយើងមិនអាចគោរពសក្ការៈតែជាពរអរតាឡាបានត្រង់ជ្រុងនោះទេអញ្ចឹងនៅពីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីស្លាមប្រាប់នៅក្នុងហាឌីសនេះប្រាប់ថាសាសនាអ៊ីស្លាមជាសាសនាមួយដែលងាយស្រួលបំផុតអត់បាទទេណាអញ្ចឹងលោកសុំនិយាយម្ដងទៀតសាសនាអ៊ីស្លាមមិនរឹតបន្តឹងមិនដាក់ទម្ងន់មកលើសាសនារបស់ សាសនាអ៊ីស្លាមមិនរឹតបន្តឹងមិនដាក់ទម្ងន់មកលើសាសនារបស់ខ្លួនទេអត់ទេមិនដូចជាពាក្យដែលគេចោទប្រកាន់ថាអ៊ីស្លាមតឹងរ៉ឹងអ៊ីស្លាមបបាអ៊ីស្លាមដាក់ទម្ងន់មកលើសាសនារបស់ខ្លួនអត់ទេអ្នកហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលចោទប្រកាន់អ្នកដែលលាបពណ៌ឲ្យស្លាមទេតាមពិតអ៊ីស្លាមគឺងាយស្រួលបំផុតអ៊ីស្លាមហ្នឹងគឺស្រួលតែគ្មានស្រួលជាងអ៊ីស្លាមទេណាដូចលើកឧទាហរណ៍រឿងសម្បាយ៉ាងរឿងបួយើងរ
sân nào bây giờ ai thôi bán dân thôi bây giờ mình thôi mình bán thế có mà bây giờ làm mình đã mình tăng một lời dân này chẳng làm đã bùi nè bây giờ ngồi tí ho thả không khai bùi mấy bây giờ có con bùi khả năng đã có chỉ là một sao phía ọt đi nè hỏi con sai sai ngay đến hai phần mang thằng ngay đến đó là bê lê khói vật thật xong vậy tức có thật xong có thật cộng đồ vậy nói chung là không hay đi xin bằng hai thái Islam cứ chế sát nà mua để mình thêm nghỉ xưa mình bảo bản với tế hai có mình trở rất bẩn tăng bởi lực luôn ai đây nè mình đã từng ngân bởi lực luôn dương tế của Islam mình ở dưỡng miễn cá bị bán một tế أهذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته.